ini ada kue brownies buatan saya. Kalau dicoba enak berarti bisa pesan toh. Ibu-ibu, makanan saya aja yang dicoba ini. Ih, ibu-ibu, ini enak loh. Ini enak loh, Bu. Bu, yang ini enak. Makasih, Bu Bung. Kemana? Baik sudah ibu-ibu teh, nah saya yang datang. Yang aku undang itu Sinta, bukan Sisil. Udah jadi masalah ibu, saya yang datang juga kenapa? Yang datang itu ibu-ibu yang sudah menikah. Kamu kan belum menikah, Sisil. Ibu Ete, nanti saya juga mau menikah. Ah, terserah kamu deh. Pusing aku. Kalau ibu Ete pusing, minum obat saja biar cepat sembuh. Coba dari tadi begini, saya sudah bikin kue dari tadi. Cera, Mas Surata bangun! Ini dapur, bukan tempat tidur. Keluar! Siapa ya? Keluar, saya bikin kue. Siapa tuh Mas yang datang? Yang mana? Itu loh di belakangnya mobilnya Mbak Sinta yang pakai motor. Ya, kalau yang depan ini kan istri saya, Sinta. Kalau yang di belakang itu kan dia lagi pakai helm, jadi yang mana? Sabar-sabar kita lihat dulu. Ah, ini dia. Tuh, sudah dibuka helmnya. Oh. Makasih ya, Mas ya. Makasih ya, Bu. Mari, Mas. Aduh. Oh iya, silakan. Mas, Hah? lihat dong ini. Motor bonus dari kantorku. Oh, ini dapat bonus ini. Waduh, banget ya. bagus ya. Oh, berarti istriku ini memang paling beruntung di muka bumi ini. Kemarin dapat bonus mobil ya? Iya. Ah, sekarang dapat bonus motor lagi. Berarti nanti ke depan apa ya? Iya. Aku mau nanya. Ah, Kita kan udah punya mobil nih bagus. iya. Apa motornya perlu ya? Gak mendingan dijual aja? Jangan Mbak, jangan dijual. Kita kan sangat butuhkan motor ini. Bisa buat nganterin belanja. Betul Mas, saya setuju dengan kue. Biar antar-antar saya pesanan kue. Ya betul. Sekarang kan zamannya lagi ngetren-trennya itu. Pelayanan jasa motor. Sudah, pokoknya serahin saja sama Mas Suroso. Semuanya atur beres. Aku nih jadi bingung mau dijual apa enggak? Oh iya, Mas. Gimana? Beli aja. Setuju aku. Jadi gini maksudnya Mas Celo. Kalau memang Mas perlu motor, Mas beli motor baru. Nanti cicilannya potong dari gajinya. Saya setuju dan saya punya adik ipar. Mas, kok kenapa? Mbak Sisil, aku lagi ngeliatin Mbak Sisil bikin kue itu loh. Kan aku mau belajar juga. Mas, kok dari tadi makan saya kue? Mas Celo, aku mau minta maaf. Tadi waktu Mas Celo telepon tuh aku bukannya maksud mau marah-marah, tapi aku tuh lagi sibuk, riweh di pekerjaan. Oh iya, tidak apa-apa. Ya, kita maklumi saja karena sibuk juga tuh. Iya. Ya wes, sekarang kalau Mas mau beli peralatan lukis, monggo silahkan. Nanti bisa pakai uang yang di celengan aja ya. Oh, di celengan. Oh, uangnya yang di celengan tuh kayaknya sudah pakai tadi. Iya, tadi sudah pakai untuk bikin modal. Uangnya sudah dipakai buat modal apa, Thomas? Ini ya pokoknya banyak lah. Ada telur, ada mentega, terus ada minyak goreng, terus
tepung. Ya, pokoknya banyak lah. Loh, tunggu. Mas Celo itu mau ngelukis apa? Kok pakai tepung, telur, mentega, sama minyak goreng? Ini mau ngelukis apa bikin kue toh, Mas? Soalnya bukan saya yang bikin kue. Yang bikin kue itu kakak Sisil, makanya kita pakai untuk bikin modal. Buat kakak Sisil dia. Mi, ini kue kok banyak banget gini, Mi. Ya banyak lah, Pi. Kan buat arisan. Lucu-lucu kuenya, Mi. Kue kok gendut-gendut, Ki. Ya, Mami. Kok ngatain mami sih, Ini buat apa aja, Mi? Papi, yang kiri buat tester. Yang kanan buat jualan. Kalian, Pi, jualan. Mami paling pinter kalau urusan cari duit ini. Siapa dulu dong, Mami? Tapi, Mi, ini kalau sampai nggak laku gimana nih, Mi? Papi, kenapa ngomong kayak gitu sih? Doain dong biar laku, Pi. Ya, ini namanya seandainya. Kalau udah laku kan mubadir. Ya kalau nggak laku, dimakan aja. Apa mau makan ini? Ya Mami. Istriku. Kamu kemana, Kak? Ya mau pergi lah, Mas. Oh, mau pergi. Wah, semakin terlihat cantik. Seperti butiran hangat yang jatuh dari langit dan menerpai di atas jiwa ini. Ini pasti pi belanja ini. Belanja itu kan tidak baik, itu tidak menyenangkan hati. Malah menghabiskan uang atau duit. Siapa yang bilang aku mau belanja? Orang aku mau pergi arisan kok, aku mau Bu RT bukan belanja. Wah, itu bagus itu. Supaya bisa kenal sama warga kita yang lain. Tetangga-tetangga kita tuh. Iya. Sinta, Itu dia. kau tahu dari mana kalau ada arisan di Bu RT? Kakak kan belum bilang kok. Tadi kan Bu RT sama saya. Hei, Bu RT nih, dia sudah repot-repot datang ke sini. Sinta, kau tidak bisa jalan ke arisan, biar kakak yang jalan ya. Loh, ini gimana sih orang yang diundang arisan tuh? Sinta kok, bukan Mbak Sisil. Oh, kalau gitu, ini kakak titip kakak kue. Promosi sekalian di Bu RT rumah sana. Nih, mah. Mbak Sisil aja deh yang sana deh. Sinta jadi males mau arisan. Cukup bilang dari tadi kan, itu yang sadar tadi tunggu. Ning, bayar. Ibu Siska udah bayar. Ibu Kokom udah bayar. Ibu Susi, mah susah banget suruh bayarnya ini mah. Udah dapat juga arisannya. Mi, berapa orang lagi yang belum dapat arisan, Mi? Masih 15 orang lagi, Pi. Wah, masih banyak ya, Mi ya? Iya, Pi. Oh, tapi, Pi, Mami pengen buru-buru mulai arisannya. Mudah-mudahan aja Mami yang dapat hari ini. Wah, Mami kan sudah pernah dapat di awal itu. Mana mungkin dapat lagi? Ngaco itu namanya, Mi. Ya mungkin aja lah, Pi. Kok bisa? Ya bisa, Pi. Orang Mami ikut 10 namanya. Ibu-ibu, nih, cobain kue buatan saya sendiri loh. Enak rasanya. Cobain ya. Yuk. Hai ibu-ibu. Saya Sisil. Saya mewakili Sinta datang ke sini. Sisil, Sinta mana? Dia lagi sibuk Ibu RT, jadi dia suruh saya datang. Oh iya ibu-ibu, ini ada kue brownies buatan saya. Kalau dicoba enak berarti bisa pesan toh. Ibu-ibu, makanan saya aja yang dicoba ini. Ih, ibu-ibu, ini enak loh. Ini enak loh, Bu. Bu, yang ini enak. Makasih, Bu. Kemana nih kuncur nih? Waduh, gak ada belnya juga. Pak RT, dikirain siapa? Ngapain Pak kesini Pak? Ya, mau main-main aja, Rok. Oh, duduk Pak, duduk Pak. Ya. Silakan Pak.
Itu, Ro. Itu di rumah itu loh, banyak ibu-ibu arisan. Tuh berisik banget, Ro. Makanya saya kesini. Namanya juga ibu-ibu, Pak. Apalagi lagi arisan, pasti berisik lah. Ro, Apa? Yuk main catur, yuk. Nantangin saya, Pak. Iya. Bapak nggak tahu saya juara catur. Oh, oke, siapa takut. Pak, berarti yang arisan di rumah itu semua ibu-ibu semua ya, Pak ya? Iyalah. Berarti Sinta ada, Pak? Kan dia juga bu ibu. Ya pasti ada lah Bu Sinta. Hei, Ra. Aduh. Aku kok ditinggal dewe iki apa hari iku? Duro iku. Tantangin catur malah minggat. Ngapain kamu Coro? Celingak-celinguk, mundar-mandir. Mau cari Pak RT? Pak RT nggak ada, lagi keluar. Enggak, Bu, nggak cari Pak RT kok. Saya cuman Cari siapa? Cari saya ya, Mas Coro. Aku saja. Enggak kok, enggak. Saya pergi aja kali, Bu ya. Makanya Coro, cepetan nikah. Biar istrinya ikut arisan juga, ya nggak Ibu? Iya, betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak RT. Bagaimana, Pak? Ada. Terasa, Iya, Pak. kamu bisa main catur dak? Oh, ya bisa toh, Pak. Pak RT mau tak ajarin. Nah, sombong. Justru saya kesini mau nantangin kamu kalau kamu bisa. Oke. Tapi yang kalah nanti pusat ya, Pak. Bagaimana? Jangan lagi puskap. Gulung sampai ke sana saya berani. Tadinya kan saya mau main catur sama si Coro di depan rumahnya sana. Nggak tahunya Coro ninggalin saya. Di rumahnya ada itu si Aura sendirian. Masa saya mau main si catur sama si Aura? Kenapa pas itu? Oh, berarti sekarang Aura lagi sendirian ya, Pak? Iya. Oh, di rumahnya sono. Oke, kalau begitu, Pak. Ayo, Kak. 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 Jalan dulu, Pak. Duh. Kok kamu juga ninggalin aku? Dah. Aduh, aku plak semua. Mas Celo, Mbak Sisi lagi bikin apa ini? Rame-rame. Ini kita ada pak kue nih. Ini kakak Sisi lihat pesanan-pesanan nih tambah banyak. Oh iya? Yo, pasti kan kakak kalau yang bikin kue tuh enak sedunia. Iya, memang betul. Apalagi kakak dia kue brownies itu. Wah, itu pokoknya tidak ada tandingannya. Walaupun ya beda tipis sama sagu bakar, ya begini. Sedikit saja. Iya, karena kita tuh jadi perempuan tuh bisa masak, bisa bikin kue. Biar suami tuh tambah sayang dan cinta begitu. Mbak Sisi kok ngomongnya gitu? Emangnya aku nih orang iso masak sama bikin kue? Dulu wae aku juga iso masak toh, Mbak. Sakar kue. Kakak kenapa marah Sinta begitu, Kak? Jadi suami tuh jadi kupi bujuk dia sana. Itu jangan kekerasan gitu, Kak. Jalan sudah pi bujuk sana. Ayo, ini sampai Baik bujuk. jadi. Jalan. Ini sampai bujuk ini.